xb'omb'al anaqwan naq xtaw chaq xch'a'ajkilal le'? Ma a'an tab'i' xb'eenwa taapatz'e'q ma ink'a' tab'i' xb'eenwa eb' li nab'ej yuwa'b'ej? Chanchan tana raj laa'in naq tintaw chaq junaq linch'a'ajkilal sa' junaq li k'aleb'aal. Malaj tintaw raj junaq linch'a'ajkilal chi rik'ineb' link'aleb'aal. Jo'ka'in b'an xb'aanu laj Aníbal ma chaqeb' tab'i'. Ma ink'a' tab'i' xb'eeneb' li nab'ej yuwa'b'ej neke'patz'e'. K'aru naxnaw junaq li nab'ej chirix li k'aru ninb'aanu? Ma yoo tab'i' chintaqlankil? Ma yoo tab'i' chinpuersinkil? Ma yoo tab'i' chinjit'b'al re naq chi jo'ka'an tinb'aan junaq yib' aj na'leb'? Wan naq naqab'aanu li junaq li wausilal laa'o li ch'ajom. Wan naq ye sa' xk'ab'a'eb' qamigos, wi ink'a' nakab'aan la' maawa' at winq. Wan naq naqab'aanu junaq tontil aj na'leb', junaq sachalil aj na'leb'. Wan naq sut naq ink'a' naqapaab'e li qana' qayuwa', maach'e a'an la, maatoch' a'an la, maab'aan a'an la. Wan naq sut naq naqaye naq es que laa'in nikintaqlan. Maani chik nataqlan, laa'in nikintaqlan. K'a' ta wi' naq laa'at tattaqlanq? Ma xanaw tab'i' jo' najtil xatk'i chaq? Ma xak'e tab'i' reetal jo' najtil xatyo'laak wi'? Ma ak tab'i' xatk'ulunk sa' xb'een ruuchich'och' ak taraj winqat chiru li kutan taasaqewinq? Junxil chaq q'e kutan ki'atak'a chaq pañal desechable, k'ajo' ta wi' xch'ina'usal anaqwan, wan chik xramleb' xxu' junaq li k'uula'al re naq ink'a' re naq ink'a' sik'sik'aq ru li nab'ej naq yooq chi b'eek. Ma jun tab'i' qe laa'o li ch'ajom yatanak'ulunk jun tz'oqlaq sa' qach'ool? Nanaq taq ta sa' qach'ool ma xe'xkuy ta wi' rahilal li nab'ej yuwa'b'ej chiqix? Ma xo'e'rochb'eeni ta wi' ma xo'e'xtenq'a ta wi'? Maajun, maajun na'ok xch'ool re chixjunil a'in. Li na'b'ej neke'yaab'ak. Li na'b'ej xiikil xrahileb' sa' xch'ool. ¿Por qué moko taayo'laaq ta jun k'uula'al yal re jun kutan? Moko taak'ulunq ta jun k'uula'al sa' xb'een ruuchich'och' yal re yal re jun oor raj taayo'laaq wi'. Pero wank qe laa'o li ch'ajom ink'a' b'ayaq naqak'e sa' xnaq'eb' qu qana' qayuwa', xqil naq cheek li qana', xqil naq yatak'a xaab' li qana', moko nokoob'eek ta chirix, ak wach'i naq yookeb' chi tzolok naab'al li ch'ajom anaqwan. Mare xchalk junaq laj xokol junaq certificación. Ma'an laana' chi uxle, ink'a' yaxintaqla chaq wech kab'al. Ch'ina'us xtzolb'al li na'leb' hermanos. Ink'a' ninnaw ma neke'tz'il jun sutaq rix laa'ex. Laa'in makach'in naq naroho' linch'ool li wa'am li k'a'uxl li na'leb'. Makach'in tab'i' xchaab'ilaleb' li po ri na'b'ej. Laa'o li ch'ajom ink'a' xqatz'il b'ayaq rix. Junxil eb' li qana' qayuwa' mare xe'xpeji ruuqeb', mare xe'xpeji xpo'oteb', mare rala' t'ikr xook'iik wi'. Mare li qapo ri na' re raj xloq'b'al jun libraq x'asuur, mare yo li qayajel re naq ink'a' tixyal ki' li po ri na'b'ej, tixloq' junaq qab'an re naq chi jo'ka'an tooyo'laaq laa'o. Pero laa'o li winqo li xoowinqilo, laa'o li ch'ajom, xqil naq xqil chi kutan xooch'ajomo', xak'amok chik taaqaj, awe chik xyalb'al qe chik taaqaj. Wi ink'a' nakak'e sa' xnaq aawu na' yuwa', ani taatenq'anq aawe sa' jun kutan? Ani taa'ochb'eninq aawe sa' jun kutan? Ani taach'olob'anq b'ayaq aana'leb' wulaj kab'ej? Ma jun tab'i' li alal k'ajolb'ej anaqwan? Naab'al neke'wil laa'in naq xkam li po ri na'b'ej, japjo'keb' re chi yaab'ak sa' xb'een xkaxonil, k'a' chik ru na'ok wi' a'an wi ink'a' xak'e sa' xnaq' aawu ana' Naab'al neke'xb'aanu. Toq'ob'eb' ru li chaab'il na'b'ej hermano. Laa'ex li toj wank eena' eeyuwa'. Laa'o li toj wank qana' qayuwa'. Ma naqak'eheb' ta wi' b'ayaq sa' ajl? Ma naqoxloq'iheb' ta wi' jun tz'uqulaq? Ma naqatenq'aheb' ta wi' jun tz'uqulaq, hermanos? B'antiox re li Qaawa', hermano, was wiitz'in. Naab'al qe naq laa'o ink'a' nawulak chiqu junaq li chaab'il na'leb'. Naab'al li ch'ajom anaqwan naq xk'amok sik' chaq jun rixaqil, li alib'ej a'an xik' naril li xpoorina' li al. Wi xe'xkamsi junaqeb' xkaxlan mare xwulak chi ulanink li poorinab'ej, ik neke'xk'e chaq chi xtiw ut a'an kaxlan neke'xtiw. Ma a'an put jun chaab'il yuwa'b'ej, chaab'il na'b'ej? Ma a'an put jun chaab'il alalb'ej? K'aru naxye li Santil Hu? Ex alalb'ej, chepaab'aaq leena' leeyuwa' sa' xk'ab'a' li Qaawa', xb'aan naq a'an q'axal loq' xb'aanunkil. Hermano, was wiitz'in li yookat chi wab'inkil. Ma nakataw ta wi' jun tz'uqulaq xyaalal li k'aru yooko xyeeb'al? Ma nach'ola ta wi' jun tz'uqulaq chawu li k'aru naqaye? Laa'at li ch'ajom li yookat chi wab'inkil, naab'al li ch'ajom neke'xye anaqwan, Ah, es que ma neke'paab' akasaak a'an, ma neke'rab'i atikti a'an, ma neke'rab'i a'an. Oyb'en wan awan naq sa' jun kutan naq akasaak a'an, li nakak'e cho'q kasaak moqon tatyaab'aq. Xinpaab' peraj linna' linyuwa' a'an, xinb'aan peraj li k'aru kixye we a'an. Naab'al li ch'ajom anaqwan naq ak xk'amok, ink'a' peraj xink'amok a'an, ani taataqlaaq aawe? Ani xtaqlaak aawe chi jo'kanan? Ma yo tab'i' chi mine'k chawu? Ma yookeb' tab'i' xtiikisinkil chawu? Ma yookeb' tab'i' xminb'al chawu xparesinkil chawu? K'a'ut naq ink'a' toj taachunub' aawib' xk'oxlankil k'aru taab'aanu? K'a'ut naq ink'a' taak'ojob' aawib' junaq oor, junaq minuut xk'oxlankil k'aru taaye, k'aru taab'aanu? B'antiox re li Qaawa', hermanos. Mineeb'oq wan chaq, hermanos, porque laa'in moko tatinsume ta toj tooraqe'q rik'in li k'anjel to naq tatinsume. B'antiox chire li Qaawa', hermanos, was wiitz'in li yookat chi wab'inkil. Sa' li q'oqyink anaqwan. Kama' yooko chi xyeeb'al rik'in li na'leb' a'in. Oyb'eni wan aawe wa', maab'ar nanume' aawe naq ink'a' taawanq aajukab'a. K'a'ut naq ink'a' k'a'ut naq ink'a' taak'oxla anaqwan? Maajun li winq nak'amok anaqwan chi taraj taraj toj tixchunub' rix xk'oxlankil ma tixkuy ma ink'a'. Naab'al anaqwan li ch'ajom anaqwan xko chi trabajik ka'ajwi' xtz'aq raq, ka'ajwi' xtz'aq xxaab', ka'ajwi' xtz'aq xgoor, ka'ajwi' xtz'aq xplayer, ka'ajwi' xtz'aq xwex naxsik' chaq. Pero naq xko xk'utb'al rib' sa' junaq ninq'e, sa' junaq ib'e, sa' junaq numleb', sa' junaq k'ayil, sa' junaq tenamit, xchaq'al ru nalemb'ak chaq rix. Pero yatak'a jun tz'uqulaq xtenq' sa' rochocheb' xna' xyuwa'. Ab'ay k'aru naxye li tuq'ix. Anaqwan yo'qeb' chi rik'in li tuq'ix. Ch'ana'us li al a'an. Wan xtumin li al a'an. Mare wachik ka'ajwi' a'an naxsik' a'an. Wankeb' li ch'ajom anaqwan ka'ajwi' a'an neke'xsik' ka'ajwi' xtz'ajeb' raq' moko yookeb' ta xk'oxlankil k'aru tento te'xb'aanu sa' jun kutan. Ka'ajwi' wan naq nachal li ch'a'ajkilal sa' jun kab'lal sa' ochochnaal. Ab'an wi naq nayehe' aawe laa'at li tuq'ix, ayu chi tiik, ink'a' nakatwaj. Naab'al li tuq'ix anaqwan neke'isiik neke'k'ehe' chi xaab' xb'aaneb' xb'eelom. Ani tab'i' xtaqlank aawe laa'at li tuq'ix? Mink'a' aawu x'ilok re. K'a'ut naq ink'a' toj ink'a' raj xatz'il rix li k'aru taab'aanu? Mare moko aamaatan ta li b'eelomej a'an. Ma ak xanaw ta wi'? Ma ak xatz'il ta wi' rix? Mare moko aamaatan ta. Laa'at li ch'ajomb'al maawe ta wi' raj li ixq a'an li yookat chi xk'amb'al li yookat chi raatinankil. Mare maawa' aawe. Mare moko aamaatan ta sa' xk'ab'a' li Qaawa'. Naab'al sut naq ink'a' naqapaab' junaq na'leb' sa' xk'ab'a'eb' li na'b'ej yuwa'b'ej. Wi te'xye qe li na'b'ej, Ah, es que maawa' laa'at kataqla, laa'in nikintaqla, a'an li nayeeman. B'antiox re li Qaawa', hermano. Naab'aleb' neke'ch'a'ajko'k sa' li q'oqyink anaqwan chi rab'inkil li chaab'il na'leb' a'in. Naab'al neke'xye, Chupumaq aray a'an. Chup, maak'a' naxye. Chawil raj naq tatink'e chi wa'ak, moqon tab'i' ninmin sa' aawe wi ink'a' nakawaj wa'ak. B'antiox re li Qaawa' hermaan. Anaq aatinaqo b'ayaq chirixeb' li tuq'ix. K'aru naraj naxye tuq'ixq? K'aru naraj naxye ixqa'al? Ma jun tab'i' li tuq'ix anaqwan ka'aj chik yal naxtaqlaj chik rib'? Xko naraj naxik xko a' yaal li b'ar xko a'an nataqlan xjunes. A'an chik nataqlan sa' jun kab'al. Naab'al li tuq'ix anaqwan moko narochb'eeni ta chik xchaab'il na'. Ril naq li na'b'ej mas kach'in chiru, xk'e xnimla xaab' a'an, xk'e xchaab'il pot, xko' k'op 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 xko'. Ma jun tab'i' li tuq'ixq anaqwan? Moko ch'olch'o ta chik ru xwanjik. Ma jun tab'i' li tuq'ix anaqwan xraatina chaq jun toj le', xraatina chaq jun toj le', jun oor ajwi' xraatina we xchaq toj le'. Wankeb' li tuq'ix anaqwan xraatina ta oob'aq li al chiru jun kutan. Nayehe' re junpak'al naq taak'ame'q, nayehe' re junpak'al naq taasumlaaq rik'in, nayehe' re junpak'al naq elen chaq chiru aana'. Ma jun tab'i' li tuq'ix anaqwan tik ink'a' chik naxtaw xyaalal sa' li xyu'am? Por eso kixye li Santil Hu, Chawoxloq'i laana' laayuwa'. A'an tz'aqal li xb'een qataqlankil ut wank k'aru yeechi'inb'il chirix. K'aru naraj naxye li aatin a'an? Chanru tinwoxloq'i linna' linyuwa'? Naab'al li tuq'ix anaqwan eb' li tuq'ix jwal neke'xb'aanu. Wi taayehe'q re li tuq'ix b'aanu usilal ako' ch'aj chaq ru b'uch a'an. B'aanu b'i chaq laa'at, ayu b'i laa'at. Jo'kan naq neke'sume. Ut k'ame'k taaraj ut ink'a' naraj yal chaq jun ch'ina ch'ajok ru b'uch ink'a' naraj. Ma yal jun ch'ina ch'ajok ru b'uch ta sa' jun kutan naq tatk'ame'q ma ka'ajwi' a'anaq aach'ina trab'aaj sa' aach'ool? Ma taanaw xch'oolani? Mare wi' chik mas aj trab'aaj li alan, mare wi' chik sa' kaahib' oor re eq'la nawakli a'an. Mare wi' chik laa'at nakatpajajnak chi wakliik sa' wuqub' hoonal re eq'la. Naab'al li tuq'ix anaqwan chaq sa' xk'ab'a'eb' xtrab'aaj neke'isiik chaq neke'k'ehe' chaq chi xaab' xb'aaneb' xb'eelom. K'a'ut naq ink'a' toj taak'oxla rub'elaj chi jo'kanan? Ma kaw aawib' ma sa' jun kutan? Ma taanaw rilb'al laajunkab'lal? Ma taanaw ch'olanink? Mare ink'a' nakanaw yiib'ank tib'el wa? Mare ink'a' nakanaw xorok? Mare ink'a' nakanaw ch'ajok ru b'uch? Naab'al li tuq'ix neke'ye re, Jo'q'e tatwa'aq tuq'ix? K'a' nikintz'oka? Chan naq ink'a' taatz'okaaq yal ink'a' naraj ke'ek aawi'? B'antiox eere naq yookex chi qab'inkil. Us raj naq laa'ex li tuq'ix toj teek'e reetal li k'a'ru ok eere xb'aanunkil. Jo'kan naq wi laa'at li ch'ajom maab'aanu jo' naq b'aanu li k'a' re ru. Maab'aanu sa' raxchap jo' naq taawaj xb'aanunkil laa'at chi ink'a' ta toj yookat xk'oxlankil rix. K'a'ut naq ink'a' taab'aanu jun chaab'il na'leb'? K'a'ut naq nayehe' aawe xb'aan laana' laayuwa' maab'aan wan a'an ako'? Ma ink'a' ta nakawil naq jo'ka'in a'an ako'? Es que maawe ta laa'at, es que ma laa'at ta nakataqlan? Sí, por supuesto que sí, yaal! Reheb' li na'b'ej a'an moko re ta li na'b'ej a'an. Pero il wan chi us ma maatan ma jo'kan ta wi'. Naab'al li ch'ajom anaqwan naraj ta xk'amok sa' xk'ab'a' naq ink'a' nak'ehe' xlesees xb'aan xna' xyuwa' xkokla chi hob'ok, kokla chi tz'eqtaanank, malaj tixsak' xna' xyuwa'. Chan ru naq taasak' aana' aayuwa' ma jun kutan tab'i' xatk'iirisi? Nakattz'ob'tz'ot chaq chire xch'ool chi moko a'an li nanaq sa' aach'ool. Naq natikla junaq li qayajel, junaq li qatiq, mare yoo li qanume' sa'. Ma yal jun kutan tab'i' xatril li chaab'il na'b'ej? Mare wale' re q'oqyink, mare ch'ana chunchu nakuutzan sa' aab'een aran, re naq chi jo'ka'an, re naq ink'a' tat'eek'a. Mare yoo li tiq chawix laa'at li al. Numtajen ta wi' tz'aqal li rahilal neke'xk'ul li na'b'ej sa' xk'ab'a' xk'iresinkil jun alal k'ajolb'ej. Pero naq xooninqan laa'o li alal k'ajolb'ej ya'tak'a na'ok b'ayaq sa' qajolom chirix a'an, moko naqatz'il ta jun tz'uqulaq rix. Ma tojal ta chik naq nawulak li 15, li 10 de mayo, naab'aleb' li ch'ajomb'al neke'xye reheb' li xna', At inchaab'il na', xchaq'al aawu ma nakapaab' a tik'ti' a'an. Naab'aleb' li ch'ajomb'al neke'xk'e junaqaleb' li xpoema yal re te'xket xpunte moko sa' raameb' ta yoo chi chalk. Tik'ti' neke'xye. Yal re naq te'xket junaqeb' xdiez puntos jo'kan naq neke'xye junaqeb' xkasaak. Ab'i li tz'aqal li kasaak neke'xye tz'aqal li ala. Porque moko yaal ta nakawil, moko sa' xch'ool ta yoo chi chalk li k'a'ru yoo xyeeb'al, yal re naq tixket junaq xpunte, jo'kan naq yoo chixyeeb'al junaq chaab'il na'leb'. Wi ink'a' naqapaab' xna'leb'eb', wi ink'a' naqapaab' xk'utumeb' na'b'ej yuwa'b'ej. K'a'ru li qoyb'enihom sa' jun kutan, hermanos? K'a'ru laa woyb'enihom sa' jun kutan laa'at? Último punto tooxik anaqwan. Kachika'in taqaye. Mare laa'ex xchal ajwi' lee wara. Laa'o numtajen ta wi' tz'aqal naq yoo chiqach'iib'enkil li yajel. Moko xb'aan ta a'in naq ink'a' taqak'e jun raqalaq raatin li qabatio. Us ta chik chiru li kutan wulaj ink'a' chik too'aatinaq tz'aqal xtz'aploqikaq li qakux. Maak'a' naxye. Li qoyb'enihom a'an naq taawanq jun chaab'il na'leb' qik'in chiqajunilo. Capítulo 4 naxye. Verso 4 b'an. Laa'ex yuwa'b'ej, meechiq' xjosq'ileb' lee ralal eek'ajol. Chek'eresiheb' b'an rik'in xq'usb'aleb' ut xtijb'aleb' sa' xk'ab'a' li Qaawa'. K'a'ru naraj naxye a'an? Naab'al li na'b'ej yuwa'b'ej tik ka'ajwi' xtikb'al xjosq'il ralal xk'ajol naxb'aanu. Naab'al naxna'b'ej yuwa'b'ej naxye re li ralal xk'ajol, naxye re li al, Chan naq nakak'am chaq li ixq a'an, chan naq nakaxok chaq li ixq a'an, maawe tab'i'. Maapeekem tab'i' x'ilok chaq re, maawilob'aal tab'i' x'ilok chaq re. Maawoq tab'i' xsik'ok chaq re naq laa'at tatoj xq'usb'al li ch'ajom. A'an naq e naq ink'a' xatpaab', rilaq aran k'aru tixb'aanu. Xk'oxlaaq chi us k'aru tixb'aanu. K'achiru'e naq tat'oq xch'ikb'al junaq na'leb' laa'at li poor na'b'ej, naq ak xyaab'ak ajwi' aach'ool, naq ak xak'e ajwi' aach'ool re re naq taawanq chi chaab'il ut laa'at ink'a' xatpaab', k'a' chik ru q'e naq tat'oq chi xq'usb'al naq ak wank chik rik'in? Maawe tab'i', maawilob'aal tab'i' x'ilok chaq re. Maak'a' k'as chirix ma taatrab'ajiq, ma ink'a' taatrab'ajiq. Es que a'an x'ilok chaq re taawil, a'an xnawok chaq re taawil. A'an a'in li naqaye, hermanos. Naab'al li na'b'ej yuwa'b'ej naxye re junaq li xhi', Ah, es que maawa' raj laa'at ninhi', wan raj xka rinhi' raj xwaj. K'a'ut naq jo'kan tat-aatinaq? Ma na'leb' put a'an? Ma tenq'ank put a'an? Ma ochb'enink put rik'in junaq li na'leb' sa' junkab'al a'an? Ma maawa' tab'i' juk'um? Ma maawa' tab'i' xchiq'b'al xjosq'ileb' aawalal aak'ajol yookat? Ma laa'at tab'i' yaal aawe? Ma re wan chik xmaatan laayum a'an naq jo'kan? Wan naq ink'a' taawil aawib' wan aajunes laa'at. Wan naq ink'a' taak'oxla chi us li k'aru yooqat chixb'aanunkil. B'antiox re li Qaawa', hermanos. B'antiox re li Qaawa' naq chiqajunilo nokoxtenq'a. Maajun li ralal xk'ajol li Dios naxkanab' xjunes. Maajun li ralal xk'ajol ink'a' naraatina li Qaawa'. Aajel ru naq laa'o li ch'ajom, laa'o li tuq'ik. Ma kach'in tab'i' xchaab'ilaleb' li loq'laj na'b'ej. Wi li po li na'b'ej xb'oqe' sa' junaq cumpleaños, mare yal jun chi ob'en xk'ehe' chaq re será ke'ok re xlowb'al chaq a po li na'b'ej a'an. Xch'iik chaq sa' xch'ana t'ikr xchal sa' ochoch kokla xputz'inkil sa' rochoch. Pero maajun wa naqak'oxla a'an, hermanos. Naab'al qe laa'o li na'b'ej yuwa'b'ej, naab'al qe laa'o li alal k'ajolb'ej wan chi qahi', wan chi qalib', wankeb' qakok' cheekel na'. Li a'an neke'naq b'ayaq sa' qach'ooleb', xik'b'aleb' chik rilb'al naqab'aanu, xpatz'b'aleb' xkok' pierilal ru naqab'aanu, xpatz'b'aleb' xkok' cheekelaleb' naqab'aanu. Ani sa' k'ab'a' naq ink'a' chik chaab'ileb', ani sa' k'ab'a' naq kok' cheekeb' aj chik, ani sa' k'ab'a' naq yal neke'tuyuynak aj chik, ani sa' k'ab'a' naq yatak'a chik xmetz'eweb', ma ink'a' tab'i' sa' k'ab'a' k'apu naq inasach sa' aach'ool chi jo'kan a'an. Hermano, was wiitz'in li yookat chi wab'inkil. Ink'a' ninnaw ma nakataw xyaalal li na'leb' li yooko chi xyeeb'al. Ma nakataw ta wi' b'ayaq ru li k'aru yooko chi xyeeb'al arin sa' rochochil li radio. Ma nak'ojla ta wi' jun tz'uqulaq aach'ool chirix li raatin li Qaawa'. Laa'at li ch'ajom, laa'at li tuq'ix. K'oxla chi us awa'. Xwi xaket li o'laju chihab', xaket li waqlaju chihab' laa'at li ch'ina winq. Laa'at yookat chi nume'k sa' jun nimal kutan, sa' jun nimal nume'k. Laa'at li ch'ajom laj 15 años, natikla 15 años toj 17 años. Atz'umil yu'am naraj naxye. Chanchan tana naq jun b'ololaq li che' sa' xb'een junaq li nima'. Tatb'eeq sa' xb'een a'an wi xatjolk'ok toj chiha' aawu. A'an li numleb' a'an neke'xk'uleb' laj o'laju chihab' toj sa' wuqlaju chihab' eb' li ch'ajom a'an. Por eso naq li nume'k a'an sa' o'laju chihab' kaw. Ut tinye taawe naq q'un. Porque sa' li o'laju chihab' toj waqlaju chihab', nakawaj taawanq aajunkab'lal, nakawaj taawanq aawixaqil, nakawaj ta k'aru nakab'aanu. Wi ink'a' nakanaw xnumsinkil a chihab' a'an, tatt'ane'q qawa'. Adios xere naq xineerab'i. Naab'al tana naq k'aru taqaye. Numtajen tz'aqal naq yo b'ayaq li qayajel, hermanos.